まもなく大宮です。上越新幹線、北陸新幹線、長野、富山、金沢方面、京浜東北線、高崎線、埼京線、川越線、東武アーバンパークライン、ニューシャトルはお乗り換えです。お降りのお客様はお忘れ物のないようお支度ください。大宮の次は上野に停まります。We will soon make a brief stop at Omiya. Passengers changing to the Joetsu Shinkansen, the Hokuriku Shinkansen, the Keihin Tohoku Line, the Takasaki Line, the Saikyo Line, the Kawagoe Line, the Tobu Urban Park Line, and the new shuttle. Please transfer at this station. The stop after Omiya will be Ueno.